Siop Elsa yn plesio. Un sy'n gorfod bod ei bus ar y puls y myd ffasiwn ydy Ceinwen Davies o Benmynydd, Ynys Môn. Fe magwyd ar fferm ac mae hi'n wraig fferm, ond mae hefyd yn berched ar siop ddillad i ferched, Elsa, yn Mhorthaethwy. Dyma ei holi hi a mae'n menter 4 blynedd ar 10 yn ôl. Be wnaeth i chi agor siop ddillad? Roedd gen i ddiddordeb mewn dillad ers pan oeddwn yn blentyn, ac awydd agor siop ddillad ers blynyddoedd. Daeth siop yn wag yn y borth yn 2008 a dyma fentro addasu'r adeilad. A finna yn 100 oed ar y pryd, teimlais mai dyma fy nghyfle i wireddu fy uchelgais. Penderfynais fynd i Lundain i wneud rhywfaint o waith ymchwil a dyna gadarnhau fy mhenderfyniad. Rwy'n dal yn hoff iawn o waith fferm ac yn aml byddaf yn mynd yn syth o'r siop Hydref i weithio efo'r defaid. Sut ydych chi'n dewis y dillad sydd yn y siop? Byddaf yn mynd i sioe yn Llundain ac i ystafelloedd ar ddangos dillad y Manceinion. Mae gofyn archebu dillad o leiaf 6 mis cyn y byddant ar werth. Enghraifft, bydd dillad haf y flwyddyn ddilynol yn cael ei ddewis yng Ngorffennaf ac Awst ac yna'n dechrau cyrraedd y siop o fis Chwefror ymlaen. Dewisir dillad ar gyfer y giaf tua'r mis Chwefror a byddant yn y siop o fis Awst. Pwy ydych cwsmeriaid chi? Mae pobl lleol yn gefnogol iawn. Mae rhai yn teithio o Ben Llŷn, Llandudno, Caerdydd a Manceinion. Mae Mhorthaethwy yn denu twristiaid gyda digon o leoedd i gerdded yn yr ardal. Amrywiaeth o siopau ar y stryd fawr ac wrth gwrs cyfle i brynu dilledyn neu ddau. Daw rhai ymwelwyr sy'n dod i'r cyffiniau'n aml i'r siop dro ar ôl tro. Pa mor dda ydych chi'n adnabod eich cwsmeriaid? Rwy'n teimlo fy mod i'n adnabod y cwsmeriaid selog yn dda iawn ac wedi dod yn ffrindiau efo nhw. Rwy'n gwybod yn union beth sy'n apelio at rai ohonyn nhw ac yn meddwl amdanynt wrth brynu dillad. Mae ambell i gwsmer yn gwybod i'r dim sut dilledyn maen nhw'n ei eisiau, tra bod eraill yn falch o dderbyn barn y rhai sy'n gweithio yn y siop. Peth braf yw gweld cwsmeriaid yn barod i drio rhywbeth gwahanol ac yn cael ei plesio. Mae'r staff i gyd yn Gymru rhugl a diddordeb mawr mewn ffasiwn ac yn adnabod eu cwsmeriaid. Yn wir, mae ambell i berson yn gofyn am sylw aelod penodol o'r staff. Ydych chi'n gwerthu mwy na dillad? Rydym yn gwerthu ategolion. Mae gennym ddewis helaeth o sgarffiau a gemwaith gwisg, costiwm jewelry a pheth bagiau. Mae sgarff a bag yn gorffen y wisg a gemwaith yn ategu at y dilledyn. Rwy'n gallu prynu sgarffiau sy'n cyd-fynd â'r gwisgoedd yn y sioeau ffasiwn. Mae Elsa wedi cynnal llawer o sioeau ffasiwn dros y blynyddoedd ac wedi codi miloedd o bunnoedd tuag at elusennau lleol. Sut ydych chi'n denu'ch cynulleidfa a pha fantais sydd yna i chi? Dim ond sôn am sioe ffasiwn Elsa a byddai'r tocynnau'n diflannu fel y gwynt. Mae hynny'n wir gyda pobl leol yn dod o rhai o ben draw Llŷn ac o'r Dwyren ar hyd yr arfordir. Caiff y siop sylw da wrth gwrs ac mae'n gyfle i gwsmeriaid weld yr ystod o ffasiwn sydd ar gael mewn gwahanol feintiau yn y tymor hwnnw ac maent yn hoffi gweld person yn gwisgo dilledyn neu dilledyn sy'n cyd-fynd â'i gilydd. Beth sy'n mewn ffasiwn ar hyn o bryd? Erbyn hyn, mae pobl yn chwilio am ddillad mwy siapus gyda dipyn o liw. Mae gwyrdd llachar yn boblogaidd iawn, ond mae topiau byr sgwarog yn y ffasiwn. Fod rhai trowseru coesau llydan ar gael, mae'n well gan bobl y rhai cil o hyd, ac mae clots o bob lliw yn mynd. Mae ffasiwn yn ailadrodd ei hun o bryd i'w gilydd gyda'i ffrogiau'n dod yn boblogaidd. Erbyn hyn, mae pobl yn dewis dillad wedi ei gwneud o ddeunyddiau naturiol, rhai smart anffurfiol y gellir ei gwisgo ar sawl achlysur. Mae tref fach fel Mhorthaethwy yn ymffrostio mewn siop o'r fath, sy'n golygu y bydd yr hyn a welir ar y catwalk ym Milan heddiw ym Mhorthaethwy fory.